Hello, guai, tu laitak Tonzang ukpi a sem ahi hia Pu Zo Mung Mung i a ngimna le ama i ngaihsutnate bangci bang hia cih ngaikhawm dih ni ei. CNF ten 50 ရာခိုင်နှုန်း 50 percent, CDF Tonzang ten 50 ရာခိုင်နှုန်း 50 percent uk tua uh hi cin thu kigen mawh hi. Hi kingkeng lo hi. Tedim မြို့နယ် pen Zoland ten ang kap le zong i aw, Zoland te i Cimnuai pana a khangkhia ton i aw, Zoland ten ang uh ding hi lela. PDA ten zong ang kap a ang tel le PDA ten Cimnuai pana a khangkhia ton Zosuan tate mah uh ding ahina thu. Mipi galkapte 30 val si in ZRA te 20 val si a, Kawl galkapte 30 val mah kiman hi. Zo Mung Mung pen a huampi ah tu laitak a dingah Tonzang ukpipa hi ve amah pen maw. Tonzang ukpipa hi inah contest a om kei nak leh amah pen lawlawse a lalpa hi ve. Falam pau a lal cih pen bawipa kici inah, ei pau a pen tua pana kilak ciang a to i cihte maw. Tua ciang amah pen Zo Mung Mung pen tu laitak Tonzang to hi ei. Tua pen contest a dem om kei leh lawlawse amah hi phot maw. Amah tun tu laitak amah mun tun. Hin hun paito kia kian 2015 kitel tak ciangin Pu Thawng Khua Mang Thado mi in mekuang lui in gualzawhna hi nga hi. Ahi ta zongin amah ဝန်ကြီး nga ding hin Daw Aung San Suu Kyi in Sydney Cin Sian Thang maitang a etna tawh bangbang ci leh Zomi party ZCD te pen panmun khat pia un ci ta ciangin amah nit ပြည်နယ် မဲဆန္ဒနယ် nih pana a gualzo Pau Dun pen in ဝန်ကြီး nga in amah tit ပြည်နယ် မဲဆန္ဒနယ် tit pana a gualzo Pu Thawng Khua Mang in ဝန်ကြီး hi nga ta lo in Pau Lun in Tonzang မြို့နယ် ama khut sungah om tak ciangin Tonzang မြို့နယ် kipuahna zosia gungal lamah hong lehmangin Tonzang a a tung kattaya, Tonzang khua sunga kattaya, nylon kattaya khen ding nangawn cikha hong tua in. Tua cianga zato kipuahna ding nangawn zong cikha hong tua a. Tua ciang bawlung puai cih sen zong cikha ang tua in Tonzang a na ang sep lo tak ciangin Pau Lun nasep dan pen man kisa lo in kuaimah Tonzang မြို့နယ် a om i aw, Tonzang khua sunga om teng zosia NLD makai teng le Tonzang khua mi teng zosia lungwa kilungkim lo hi. Hin hun pei toto in 2020 cianga kitelna ang om kia in NLD panin Tonzang ah Pu Kam Khen Mang in mekuang ka luisak uh a, Pu Kam Khen Mang in zong gual hong zo ta sansan in Topa hehpihna tawh gual hong zo ta hi in ဝန်ကြီး ngah dingah i lamet lai ta in Min Aung Hlaing in aana teng vet se in Kawl galkap စကစ ten aana teng in Pu Kam Khen Mang pen a ဝန်ကြီး ding tawh hong kipel in tua mi i tak ciangin Kawlgam buppi ah Min Aung Hlaing kilang panin i aw, Tonzang panin zong CDM sandah kipia in keima mah in Tonzang CDM mipi sandah piakna ka makaih a, tua mi panin tua thautawi kipawlna i aw, i thugen nuampi pen tung dite CDF Tonzang Zo galkap kang phut a, tu CDF Tonzang Zo galkap pen 2021 May ha ni 7 ni a Chinlung မြို့ Victoria Camp tua CNA te camp pi ဌာနချုပ် a CDF Tonzang Zo galkap training kate mi guh tawh i Zo galkap, CDF Tonzang Zo galkap ka phu hi hi. Tua mi panin pei toto in 2024 in Tonzang မြို့သိမ်းတိုက်ပွဲ i aw, 2024 May ha pat in Tonzang မြို့သိမ်းတိုက်ပွဲ i aw, i sen nuai uh a. Tua mi sungah Tonzang khua sunga a om Kawl galkapte le a pawlte, Kawl galkapte pawlte ci ciang ZRA te hi a. Tua mi teng zosia i kinot mangin gamgi dongah i aw, Kawl galkapte 30 val si in ZRA te 20 val si a, Kawl galkapte 30 val mah kiman hi. Hin tami မြို့သိမ်းတိုက်ပွဲ pen Chinland Council khut nei a om CDF thautawi kipawlna teng le CNA te kipawl in tua mi sungah PDA te zong pa e. Hin CDF teng, PDA te le CNA te tawh Tonzang myo teng taipuai hi aw. Kisen nuai in, May ha sung mah in Tonzang khua pen Kawl galkapte, Sakasate ukna nei pana i lahkhiat uh ahi hi. In tua mi sungah ka gen nop thupi penpen ah tua dana Tonzang myone buppi Kawl galkapte khut sung pana i lahkhiat tak ciangun Tonzang pen CDF Tonzangte ukna nei ah ei ki-ap in full power in, CNF, CNA makaite le Chinland Council pana thugui hon omsa mah bangin CNA, CNF te makaite le Chinland Council makaite kei Zo Mu Mung, Pu Thang Suan Mung pen Tonzang myone makaipi dingin ukna za ei pia uh hi. Tua mi pen a chikhan upri 2023 a a kibawlsa Chinland Constitution tawh, tua cianga 2023 April ha a, April ha, 2024 April ha Sialtha Yanga Tonzang myone kawngsi phuaisi ochopong a chikhan upri tawh kituah a, phuaisi ochopong a chikhan upri ci cianga Tonzang myone kawngsi i thugui hun a cina hi. Tua mi tawh kituah in Tonzang myone pen CDF Tonzang makai tengin ki-uh ahina thu mipite tungah tangko nuam ing. In tua mi Chinland Council ang kiphu tak ciangin kei zong thakhat thu in makaipi teng tawh, Tonzang myone a ka makaipi teng tawh kikumin Tonzang myone pitu ochoi pen Tonzang myone kawngsi pana, Tonzang myone kawngsi min tawh ka khel kia uh ahi a. Tun Tonzang myone pen Tonzang myone kawngsi tawh ki-uh in Tonzang myone buppi pen khuakim ah zong myone ama khanin, Tonzang myone ama khanin khuaneu zosia zong ci zua kawngsi, Phaitu taine kawngsi, Lungtah taine kawngsi, tua ciangin Salzang ci zua kawngsi, tua ciangin Phuntong ci zua kawngsi ci danin, Nayang ci zua kawngsi ci danin, Sialtha Yang taine kawngsi, Singtum ci zua kawngsi ci danin, kawngsi min kipia kimin, kipua kimin i aw, Tonzang myone pen kawngsi min tawh myone phuaisi ochopong thugui hun tawh kituah a, kawngsi tawh ki-uh hi ci thu pen mipite tungah thei nuam ing. Tulaitak thuhing sungah Zo media ahi ta zongin mi tuamtuam in Tonzang myone pen CNF ten 50 za khainung, 50%, tua ciangin CDF Tonzang ten 50 za khainung 50% tua uh hi cin thu kigen mawh hi. Hi kingkeng lo hi. Tua mi pen hin Tonzang myone pen, Tonzang myone kawngsi, CDF Tonzang makaipi tengin Tonzang myone kawngsi full percent i aw, 100% a ki-uh hi ci pen mipite tungah thei nuam ing in, ang theihsak nuam ing in, tua mi pen a thupi penpen ang gen nuam ing. Hin Chinland Council, CNA ten Tonzang myone uh son lo hi. Hin eima Zo galkap, CDF Tonzang Zo galkap pana i phu Tonzang myone kawngsi in i aw, Tonzang myone pen i uh hi ci pen na telsiam duh mipi tungah tangko nuam ing. Tua zawh tak ciangin Tedim myone pen bangbang ci leh Zoland ten ang kap le zong i aw, Zoland te Cimnuai pana a khangkhia ton i aw, Zoland ten ang uh ding hi lela. PDA ten zong ang kap a ang tel le PDA ten Cimnuai pana a khangkhia ton Zosuan tate mah uh ding ahina thu mipite tungah ang gen nuam penpen hi. Hin Tedim pen tu laitak buai mahmah in i aw, Zoland ten a kap thei lo tak ciangin, Zoland ten myo teng taipuai ang sen nuai lo tak ciangin i aw, PDF Zoland ten myo teng taipuai ang sen nuai lo tak ciangin, ang zaw thei lo tak ciangun PDA teng lunghimawh in PDA ten kap ding cin thu tangko ta uh hi. Hin PDA ten Tedim a ten uh le zong Cimnuai suan, Zosuan tate uh mah hi hi ding a, CNA te le Chinland Council in hong uh lo ding hi. Hin tua mah bangin PDF Zoland in Tedim ang tena, Tedim ang kap a ahih leh Cimnuai suan, i aw, Zo suan tate mahmah in a uh ding ahihna thu, i aw, CB in uh lo ding, PDF i Zoland te mah in ang uh ding ahihna thu mipite tungah ing tangko nuam ing. Tua hi ta zia in Tonzang myone pen eima Zo suan tate, i aw, Cimnuai a khangton Zo suan tate mah in ki-uh a, Tedim zong i la leh Cimnuai suan Zo suan tate mah in a uh ding cih pen mipite tungah ing tangko nuam ing. Mipi mi tuamtuam thukhenna pen hong um si uh len, i aw. Bangbang ci leh Tedim myone pen i lah zo nading, a manlang ta i lah zo nading hanciam vai. Hin Tedim le Tonzang pen Chin myonuai suh sunga, Chin lumyo sung pana a kinai penpen, i aw, unau laigui zong, i aw, Chin minam hi veve, Chin national sunga kihal veve. Ahi hang tua mi sung pana eiho pen a kinai penpen cihna hin Chin national kihi lo cih bang om thei lo. Eiho pen Chin national tawh kuamah kipel thei lo. Tedim myone le Tonzang myone pen Chin national tawh kuamah kipel thei lo. Hin Chin national sung pana Zo, Sizang, Thado, Teizang, Saizang, Guite, Khuano cih dana minam ke a peisuk kia hihna thu, i aw. Hin tua mi sungah ei teng pen Chin national sungah Zo, Thado, Sizang, Saizang, Teizang, Guite, Khuano cih haw pen a kinai penpen i hih mah bang un uhna zong, i aw, minam khel lo a, Chinland Council pana Tedim le Tonzang i uh zo nading uh, i aw, hanciam vai, i aw, CNA ten uh lo ding hi, Chinland Council uh lo ding hi, i aw, Tedim myone i zaw le Cimnuai suan, Zo suan tate mah in a uh ding hi a. Tua mah bangin tun ko lettui a i musa, i aw, a piangsa thu mah bangin Tonzang myone pen Chinland Council khutnei a om CDF teng, CNA teng in i kap ton ahi vangin ki-uhna vai pen Tonzang myone Council in i uh ahi uh a, Cimnuai pana a khangkhia ton Zo suan ta teng mah i uh ahihna thu tunin mipi tungah hing tangko nuam ngei. Ka gen khial om le en na maisak un, la ding om le en na lahpih ciat ta uh. Ka lungdam ei, ta zat ciang gen phot vang ei, nidang ciang zom kia vai ei.